Ndagomba ndabamenyeshe rero yuko iri higanwa ryari rifise intumbero nyamukuru zishika kuri zitatu. Intumbero ya mbere ni ugukomeza inkino, imico kama n'ibijanye n'akaranga. Icya kabiri ni inkino twabonye yuko ari kimwe mu bintu byo kunywanisha abenegihugu, na cane cane urwaruka, muri ibi bihe turi mu bihe vy'amatora. Aba bariko barahiganwa, iyi migwi y'umupira w'amaguru n'iyi migwi y'ingoma, aho bose mubona bari mu migambwe itandukanye, ariko mwabonye yuko bakinye nk'abakundana, bakinye nk'abavukanyi. Nico gituma tubona yuko ihiganwa naryo riri mu bishobora gutuma abenegihugu banywana, na cane cane urwaruka. Ikigira gatatu ni ukwinezereza. Iyo abantu bagize iminsi ku bikorwa binyuranye, ni vyiza rero yuko haboneka umwanya yuko binezereza, na cane cane baba bariko barakina izo nkino, baba bari mu mahiganwa, ndetse n'abaza kurorera, kuko murazi yuko inkino zose ziryoshwa n'abarorerezi. Inkino zitagira abarorerezi, by'ukuri ntiziryoha. Rero ni izo ntumbero zitatu zatumye twiyumvira gutunganya iri higanwa. Rero nagomba nongere gushimira cyane mwebwe mwese mwitavye bino birori. Dukeze cyane abashoboye gutsinda, noneho si ugutsinda, abarushije abandi. Turabakeje cyane rero, kandi tubasaba yuko n'ubundi mwobandanya mwimenyereza, kuko inkino ntizirangiye. Mu minsi iri imbere kandi tuzotunganya ibindi. Ariko nobibutsa yuko ihiganwa ry'umupira w'amaguru ryatanguriye mu mitumba, imitumba yose yaragiye irakurakuranamwo, akaba ari naco gituma uno munsi hari hasigaye imitumba ibiri yashoboye gushika muri finale. Naho mwabibonye, wari umutumba wa Rukobe ya kabiri n'umutumba wa Gihamagara. Imitumba rero kuba yashoboye gushika mu rukino rwa nyuma, urumva yuko biteguye neza, bitunganije neza. Ndabasabe by'ukuri mu mamashi, mu ntiza amashi, tubakubera amashi cyane. Imitumba ibiri twarategekanije igikombe ku mugwi uza kuba uwa mbere mu mupira w'amaguru, nawo mukaba mwabibonye, ni umugwi wa Rukobe ya kabiri. Hampande y'icyo gikombe twarabategekanirije akabahasha k'50,000. Dusabe rero userukira umugwi wa Rukobe ya kabiri ashike ngaha tumushikirize igikombe. F1. Mwabonye umugwi wa kabiri. Umugwi ugira kabiri ni mutumba wa Gihamagara, nawo nyene uraronswa ibahasha y'40,000. Waserukiye umutumba wa Gihamagara ashike ngaha. Nabivuze yuko hariho n'iyindi ekipe igizwe n'imitumba ya Butare na Kanyinya yabaye iya gatatu, nayo nyene twarategekanirije akabahasha k'30,000. Waserukiye uwo mugwi ashike ngaha bamuronse ako kabahasha. Ariko tubibutse ko batubujije kuramukanya dukorana ko, mugabo indamutso y'amahoro irashoboka. Nuko rero. Aho ni ku bijanye n'ihiganwa ry'umupira w'amaguru. Urabonye ari ihiganwa ryabaye mu gatondo twahereyeko, naryo ni ihiganwa ry'ingoma. Bajya bariko barahiganwa bari bahawe icivugo, barababwira umwanya bakorerako. Rero uno munsi tugomba turabe ababikurikije by'ukuri, tugomba turabe ababikurikije. Twarashizeho umugwi utanga amanota, umugwi wigenga by'ukuri, kuko ugizwe n'abantu batavuka muri komine. Twarondeye abava muri Makebuko. Cyo bituma rero twizeye yuko igikorwa bakoze, kandi noneho unabaravye urabona ko ari abantu batohengama. Cyo bituma rero twibaza yuko igikorwa bakoze ari igikorwa ciza. Rero nari navuze kare umutumba wa Rukobe uyu munsi by'ukuri, noneho si uyu munsi gusa, murazi ko byari bigize iminsi, bari bagize iminsi bakina. Biraboneka yuko by'ukuri bari kumwe n'Imana, bari kumwe n'Imana, ariko mugabo abantu bariko barahiganwa ntibashobora kuba aba mbere bose. Nitanga ku munyu. Haraba uwa mbere, hakaba uwa kabiri, hakaba n'uwuhereza urutonde. Rero ababaye aba mbere ni umutumba wa Rukobe. Turabarosa ibahasha 50,000. Dusabe rero yose 10,000. Turabandanya. Sinavuze amanota barose amanota 85.6%. Umugwi ugira kabiri ugira ubonye umugwi wa Ruhanza ahitwa. Nabo barose amanota 73.8%. Dusabe userukira umugwi wa Ruhanza ashike ngaha, bamuhe ibahasha y'40,000. Twe muranyaruka. Umugwi ugira gatatu umugwi wa Nyiramagara. Kugira ngo wowe n'amajwi bazi no kwikomera. Amanota 63. Umugwi ugira kane ni umugwi wa Kanyonga. Amanota 60.1%. Umugwi wa gatanu ni umugwi ugizwe n'abatimbo bo muri zone ya Itaba, bafise amanota 46.8%. Kandi turabakeje cane aba, kuko n'umugwi mushasha, umugwi mushasha utaramara iminsi, kandi biraboneka yuko isi iri imbere bazoba bageze ku rugero nk'uko abandi bagezeko. Abasabe rero mwubapira amashi menshi cane. Rero abo bose twagomba tubakeze, baba babaye aba mbere, baba batabaye aba mbere, twagomba tubakeze ko mwagiye mw'ihiganwa kandi mugashika ku kanyuma.